Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Ata nos atrobe aki den e programa di deporte di tur um, dia den siman di 12 pa mas o menos cuarto pa uno pa nos trece bo informacionnan deportivo. Manera costumber nos ta habri nos tin un saludo pa e portugues cu ta Felic Feliciano piloto te awe lo bin compaña cu Sharita Silva piloto tambe. Tambe ta den studio hunto cu nos y tambe e doño mes di radio tambe, nos mira, Ailey no? Nailey. Nailey tambe e futuro doño, e princesa di Voz di Boneiru tambe ta hunto cu nos den studio. Un saludo pa Erika Mercera y tambe Wati Emerenciana. Awe nos ta ey. Awe nos ta bay tin un entrevista, enton nos ta contento cu nos tin hendenan di parti e cuerpo tecnico loke ta trata seleccion di Boneiru cu pronto, ma mas tarda den luna di juni, ta biaha pa nan compromisonan den Nation League. Djis ki rato nos ta djis combersa cu nan y liña telefon tambe nos lo bay habri pa nos hendenan cu ke yama haci pregunta, pregunta, no a remarke, mas bien pregunta na e cuerpo tecnico cu ta dirigi nos seleccion di Boneiru. Nos ta djis un corto chikito sin di ki un break y nos ta bek cu informacionnan cu nos tin. Ok, bon, nos ta den studio, awe den studio nos tin, manera mi a bisa, e parti di e cuerpo tecnico pa loke ta trata seleccion di Boneiru di futbol y nos tin Tobon, Tobon ta hunto cu nos den studio y nos ta bay combersa cune haci un entrevista caminda nos ta bay sa con henter e asunto di seleccion di Boneiru ta hinca den otro y kico ta e compromisonan cu e seleccion tin y tambe cua ta e hungadornan cu ta forma parti di e seleccion. Nos tin Tobon, Tobon un feliz atardi, bon bini den nos programa. Bon tardi Renny, bon tardi Feliciano, bon tardi na bo televidentenan y bo radio escuchasnan. Recto, nos ta cuminsa mesora, mi ta cuminsa, nos cuminsa den style di bouw op pa ya ke e conversacion bay bira interesante, nos ta cuminsa Tobon, ken ta forma parti di e cuerpo tecnico pa loke ta trata e futbol seleccion di Boneiru? Ok Renny, e parti di staff E ta formá pa mi persona komo head coach, Mauricio Tobon. Nos tin Rendel Bernabela komo asistent. Anto mi tin e mucha hòmber di Flamingo Fresh, su nòmber ta Terence Acosta, ku e ta e di dos asistent den e parti di selekshon. Si, selekshon ke men e selekshon e tres Miembronan di e cuerpo tecnico, cada un tin un tarea pa nan mes cu nan tin tene cuenta cune? Correcto Reni, cada un tin su tarea, nos a parti nos tareanan caba cu asina nos por bay cu un staff completo tambe pasobra ta weganan internacional cu cada hende lo bay tin su rol, anto e ta bira mucho mas facil pa e cuerpo tecnico tambe haci su parti. Di analisa wega tur cos. Di di parti di FFB con nan ta yega na forma un cuerpo tecnico pa e seleccion? Con nan yega na scoge bosnan pa e parti aki? Ok Renny, mi por bisa bo ami a wordo yama acerca un aña y mei caba pa FFB como head coach. Esaki mi a logra haña e oportunidad mirando cu mi a bay hopi di e lesnan Ku tin awoki di FB pa saka lisensia ku tur eseinan. Na 2016, 2017, un tiki mas ariba mi a haña chens di bai un les na Kòrsou, kaminda nos a bai un les di lisensia B pa jeugd tambe. Anteori mi a logra hasi esei ku un par di coach di Boneiru, ku nos tur tin e diploma ei, pero E ta algu ku e por yuda den parti di selekshonnan ei, anto e ori mi a haña e bunita oportunidat aki di bira head coach di selekshon. Anto e parti di kuerpo di staf, ya, ya ami komo head coach mester forma mi kuerpo di staf ku mi hendenan mes, mi hendenan di konfiansa, pero FB tambe tin un regla ku Mesun kos ku por ta ami tin e diplomanan, preferibel e staf kompleto ya ku ta wega na internashonal, tambe nan lo tin nan diplomanan komo komo coach. Anto ya, el a bai asina anto e personanan mas aserká ku mi ta mira ku mi por a traha ku nan ta Randall Bernabela ku e mucha homber Fresh. Lastimosamente nos tabata tin un persona mas ku e ta hopi yega na mi, eigenlijk. Mi por bisa tambe ku e tabata manera un style mi man drechi ku ta Jairo Oliana, pero den e kaso aki pa sierto motibonan e e mes no por ta tei mas, anto e ori Net esei mi ta kere bai puntra bo di kon un Jairo Oliana no ta forma parti di e kuerpo tékniko, pero ya bo a kontest'é legal. Sí, korekto. E ta e ta un bo ta sintié tòg pasobra Jairo fi dia ku day one ku mi tei e ta huntu ku mi, anto Awoki pa motibonan. Bos nan yegi bai afó kaba ku Sí, sí, sí. Nos a bai chikito i grandi tambe. Lastu nos a bai na Kòrsou pa e shen aña ku selekshon grandi kamin ku nos a sali subkampion ku selekshon senior. Ya, e ta bon. Ok, FFB a forma su kuerpo tékniko huntu ku abo pa boso dirigí e selekshon. Awor ta yega e parti kaminda boso tin bai skohe un hungador. Korekto. Anto di mes akinan sigur Boso lo ta pone sierto kriterianan ku e hungadornan mester por kumpli kuné pa asina nan por wòrdu yamá òf skohé pa e parti di selekshon. Kon esaki a bai? Renny, esaki ta un parti ku bo sa riba kaya, Facebook, tur e dianan aki kosnan ta kayente. Pero esei ta un bon pregunta pasobra mi por splika bo tur kos. Pa ami esaki ta e parti mas ferfelu Ora bo ta un head coach. Paso hendenan por ta di pafó no sa e situacionnan. Pero por ehempel nos a caba sali fi of nos ta ainda den un parti di covid caminda cu nan ta exigi hopi reglanan hopi cos. Anto ora nos a bai wak den e hungadónan sierto kos ta promé kos ku bo tin ku wak si nan ta vakuná, si nan tin kuantu dósis di di vakuna, di tur eseinan. Hungadónan tambe ku ta hungando den nan tim, hungadónan ku por pa motibu di trabou, hungadónan ku ta pa motibu ku nan no ta yega na training tambe. Ke men tin hopi faktor ku bo tin ku wak anto e ta bira hopi. Hopi, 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 hopi difícil. Mi por bisa bo ku di e selekshon ku nos a bai Kòrsou bia pasá, mi ta haña un tiki ya doló paso mínimo seis pa shete hungadónan ku tin un un proyekto ku mi, un trayekto ku mi tambe di un aña i mei kaba, mi no por bai ku nan. Motibonan nos a kaba trabou, covid, kiko tantu e ta bira hopi, hopi, hopi difícil. Anto e ora ei. Ya, ma papiando ku e coachnan, nos a disidí ku nos lo tin ku kuminsá bai wak e weganan, kuminsá wak ku hungadó den ritmo, kiko, tur eseinan, posishon. Anto ya, akinan semper tin krítika, ta aseptabel tambe paso por ta tur hende ke mira un hungadó of nan ta pensa ku ta e hungadó, pero e hungadó tambe por ta e hungadó bon den su tim, pero den selekshon e mihónan ta bai, pero por ta Tin un hungadó mihó den e parti di e modelo di wega tambe. Pasobra bo por ta un bon hungadó, pero den bo team, pero den e parti modelo di wega, di selekshon por ta nos a yega i mira bo kaba den training ku por ta tin un hungadó un tiki mas mihó ku bo den e parti ei tambe. Nèt mi puntra e parti ku boso anda midi e hungadó pa bisa boso anda bai wak e weganan. Awor normal nos sa ku selekshon Bo ta bo ta forma un selekshon, bo ta forma e mihó ekipo di bo selekshon pa bo bai kuné afó. Awor no ta na Boneiru so bo tin hungadornan ku por partisipá den selekshon di Boneiru ta hunga. Tin ta hunga tin hungadornan bonoriano di famianan bonoriano ku ta hunga den por ehèmpel na Aruba i Kòrsou i den eksterior tambe Hulanda òf e parti di Europa tambe. Kon boso ta midi esaki? Kon boso por sa kua ta e hungadornan ku ta Ta den exterior cu bo por haci apelacion cerca nan pa nan tambe forma parti. Ok Reni, esaki tambe e ta logica, bo mes a caba bisa rond mundo e seleccionnan ta reforsa of busca nan hungadornan cu ta den exterior. Ami diferente bia mi a sinta cu FB, so por ta mi conoce tur, pero FB si lo por tin un lista amplio di hungadornan cu ta liga ku Boneiru, sea familiar o sea futbolísticamente. Ma e un lista serka nan tambe, anto mi tin sierto konosimento di sierto hungadónan tambe ku ku nos por a mira. Anto ya, Nos a yega un areglo ku FB tòg ku e hungadónan aki tambe ta mester forma parti di nos selekshon paso wak nos mi ta yama nan yu tera paso ta djakiná nan ta tòg. Anto no tin nada mas mihó ku bo por representá bo isla, bo pais. Anto e bia aki nos a logra hasi esei Renny. Nos a buska awoki si mi no ta erá tin kuater pa sinku hungadó ku ta bin djafó bin yuda nos den e parti di selekshon. Tin un ku ta yega awe? Uno no, tin dos. Tin dos ku ta yega awe. Awe tin dos. Awe, awe tin e dos. Nos ta bai riba e nomber ainda. Nos ta bai mas aki rato. Awo, awe tin dos di e e lastu hungadónan ku ta yega Boneiru pa kaba kompletá e lista di bintitres hungadó. Anto ya, nos a purba pa nan por a yega un un ratu promé Ku e full e siman aki paso tin trainingnan pero ya pa motibonan di vuelo ku tur esei no a logra. Ok, nos tin un yamada na liña, pregunta, nos ta acepta pregunta awe directo pa señor Tobon ku ta hunto ku nos den studio. Yamada bo ta den aire. Renny bon tardi, Tobon bon tardi. Aki ta ku Bully di ATC. Si, bon tardi. Mi ta mi ta masha kontentu pa mi tende e programa oki i mi ta skucha tur dia. Ami ta haña hopi bon ku nos hungadó Quincy Hoeve ta yega awe fi Hulanda ku ta partisipá den weganan na Europa pa bin reforsá nos selekshon di Boneiru. E ta e úniko di ATC ku ta den e selekshon i e lo bai hasi su bèst pa bosnan tur pa nos Boneiru pa por riba e título di kampion òf sikiera supkampion p'e biahe. I mi ta ferwagt tur mi miembronan di ATC awenochi na aeropuerto pa nos risibí nos hungador di Hulanda. Danki. Ok, danki Bully. Feliciano, nos ta wanta e telefon rato, ban di mitar di unu, kere nos ta abri liña na ya tur hende por hasi pregunta, ya nos ta hasi e kombersashon. Ah, el a, el a, el a, el a haña sorpresa kaba ke men e ta, ya e ta algu grei, ya tòg na Boneiru. Na Boneiru nos ta biba, nos un isla chikitu, nos tur ta uní ku otro ke men e informashonnan ta sali, anto ya e ta korekto. E ta korekto i tin un hungador mas, nos ta mantené esei pa te aki ratunan ora ku nos bai divulgá tur e hungadornan ku ta forma parti dje bintitres-nan ku a wòrdu yamá pa nos selekshon. Oke, nos a keda un ratu ei kaminda kon bo ta skohe e hungadornan i kon bo a yega na forma e parti di selekshon. Nos bai riba e parti di E planifikashon pa e trainingnan. Na ki temporada boso a kuminsá ku e trainingnan, anto kon e asistensia i tambe kon boso tabata midi e perform i e presensia di e hungadornan ku a wòrdu yamá pa selekshon? Ok Renny, e parti di trainingnan a kuminsá segun mi tres luna pasá, ke men for di kuminsá mei aña mes ku nos ta sa ku nos tin ku bai afó, ami a pasa un plan di trabou pa FB, kaminda mi mester vèl hungadónan pa nan yama tur e hungadónan ku nos tabata ke mira den e trainingnan. Ya, no ta nada di skonde e sirkunstanshanan na Boneiru mas ku awoki. Ami ta komprendé awoki nos tin mas vèl, pero tòg ainda bo ta pèrtá pa bo haña un vèl pa bo por train. Anto e ora ei nos mester a hasi un tiki esfuerso kuminsá train riba djasabra so. Ya, e asistencia na cuminsamento toch e ta un tiki, e ta un tiki pober. Mi tin cu bis'é tambe, e ta un tiki pober, pero un ta falta so di e hungadornan ta. Ya, djasabra so nos ta por a training, anto e ora ei laga nos bisa, djabierne tin hungadornan cu ta den seleccion na caba hunga un wega. Anto e ora ei mi no por duna un training intensivo riba djasabra paso na caba hunga un wega caba. Djabierne, si. Anto djadomingo. Tin wega di FB trobe anto ke men e otro hungadornan ku tin hunga djadumingu mi no por mi no por mata nan djasabra. Anto ya ku tur e e asuntonan ei bo tin ku tene kuenta bo ta hasi un rekuperashon e otro hungadornan ta hasi un training un tiki apart pero mas tantu e parte táktiko anto e ora nos a hunga pone e hungadornan ku Laga nos bisa nos a ku no tin wega, nos a pone nan riba vèlt, splika e sistema di training, e sistema táktiko, tur eseinan. Anto, ya, mi ke yama un danki tambe na e muchanan di U binti, di selekshon U binti tambe, ku na dado momento nos mester a aserká nan paso Dor di e asistencia nos ta mester hungadornan pa move riba vel, anto tambe ta un experiencia pa nan, anto prepara nan tambe pa nan por sigui crece bay den grandi. Con entusiasmo mes ta acerca e hungadornan den e parti di senior cu ta den e seleccion? Con entusiasmo ey ta? Reni, entusiasmo t'ei, entusiasmo t'ei. No ta nada di skonde tambe, ami ta semper ta bisa e hungadónan, si tin un momento ku Boneiru por yega leu, anto logra un meta, anto logra algu grandi den futbòl, esaki ta e momento. Anto esaki mi tin fi dia uno Mi a kuminsá prepará mi hungadónan pa esaki. Anto nos a bira manera un famia. Ke men bo ta mira ke hungadónan ta papia ku otro den den grupo di di selekshon, bo ta mira nan ku pafó tòg ora tin un wega. Mi no sa si hendenan ta ripará pero ora tin un wega ku esunnan ku no ta hunga bo mira e grupito di selekshon gewoon pará un kaminda wak e wega di futbòl. Ke men bo ta mira ke entusiasmo, e e unidat. Como un famia cu ta algo y hopi hopi importante e t'ey, e t'ey. E t'ey si ke un adorno. Correcto. Nos a tende nomber di Etienne Silié. Ke e nificacion Etienne of ke tabata su contribucion na e seleccion di Boneiru? Segun Etienne Silié ta un persona desconoci. E tin su trabou ku FB, anto e ta e Dikon ta bisa deskonosí? E no ta deskonosí. Ah, ok. E no ta deskonosí, pasobra hopi hende konosé kaba ke men. Anto e ta den e parti deportivo di ful e futbòl di Boneiru. Anto e ora i tin e lei te akinan na manera awoki e tin dos siman kaba, anto e ta bin mas tantu pa duna e lèsnan na e coachnan. Ku awoki nos tur ta pasando tambe e kurso pa lisensia B. Anto ya mirando su esperiensia ku tabata tabata tin tambe un mener di Hulanda, Johan Heensken, tambe tabata te kinanan, anto e ori probecha di nan eksperiensia, di nan sabiduria tambe ku ta yuda nos komo komo staf, anto e ta yuda e hungadónan tambe. Nos a hinka sierto trainingnan di un manera ku nan tambe por pasa e parti di esperiensia ku nan tin. Pa e seleccion di Boneiru. Pa e seleccion, ok. Ora y bosan tin e seleccion harma caba, bosan tin e hungadornan cla caba, bosan ta bay participa den Boneiru ta bay participa, bosnan, nos ta bay participa den Nation League. Correcto, nos. Esey ta un palabra importante, Renny. Nos ta bay participa den Nation League. Seleccion ta di mi, ta di bo en ta di Feliciano. Seleccion ta di Boneiru completo. Completo, ok man. Nos como fanatico, como media, Komo hungadó, komo dirigente, ta nos ta Boneiru, nos ta bai partisipá. Partisipá, laat mi kambia nòmber partisipá tambe, nos ta bai kompetí. Kompetí. Den Nation League. Partisipá no, awor aki nin tin partisipá no. Nos ta den kua grupo? Nos ta den un grupo awor, Reni, ku nos a bai topa Turk en Caicos, nos a bai topa Sint Maarten, nos a bai topa US Virgin Island, anto Boneiru. Ku Boneiru ta den e grupo. Korekto, ya. Oke, anto e weganan ta bai tuma lugá, e mester ta un na kas, un pafor di kas. Un na kas, un pafor, korekto. Den e kas boso ta bai kuminsá pafor di kas? Si, nos a kuminsá dia, na mi wak, dia tres di yüni nos tin e promé wega, nos promé wega na Turk and Caicos. Esei ta dia tres di yüni, kuater or di atardi. E posibilidatnan pa Boneiru den e wega aki. Boso a mira e selekshon di Turks and Caicos? Korekto, no dirèkt, pero ami ta un hende ku ami tin futbòl den mi kurason, den mi sanger, anto ami ta un hende ku, ya, mi por bisa binti kuater ora pa dia mi ta biba ku futbòl. Anto ami ta subi. Korekto, mi tin mi hendenan, mi connection ku sierto programanan ku tur kos ku mi por a bai wak E weganan atras di National League ku mi por a mira e resultadonan di e teamnan, e kuantu por shento di bala un team por tin e bala ku tur eseinan. Mas ku e por kambia awoki paso por tin hungadónan nobo ku tur eseinan, pero tòg bo tin sierto informashonnan di di e team kontrali ku bo ta bai enfrentá. Hopi biaha bo ta haña selekshonnan den un pantronchi wega ku Korekto. nan a traha primer loke ku Boneiru tambe ke hasi awor aki kuminsá for di e parti di jeugd. Cana bin cu un patroshi patronchi di wega pa cu seleccion ke men cu e mucha fe na mucha e sa con e patronchi ta cu ora ke yega bira grandi ke tin cu forma parti di e seleccion e ton ke men e ta seca e otro paisnan e no ta diferente. Si si e ta mes un cos Renny anto ta ayinan tambe nos ke yega cu Boneiru cu nos seleccionnan U bo ta mira awoki cu tin hopi seleccion U Gewoon den trainingnan ta, segun mi den juni, juli ki tambe de tin seleccionnan U ta bai biaha, anto ami a mira e parti potencial di U binti, U binti no tin nada pa nan mas. Anto e ori pa nan no bai perdí nos a kuminsá aserká e coachnan, e personanan enkargá di U 20 laga nan kuminsá bin ku train ku ku señor tambe. Anto e ori por ta un train un dia nan ta train huntu ku nos pa nan tambe kustumbrá ku nos sistema ku tur kos, anto un dia nan ta bai train gewoon riba un nan so ku nan so e ori. Ora nos ta bai topa Turks and Caicos, na Turks and Caicos, Di mes tabata tin algun criterianan, manera bo bisa ora a tei over di reglanan di covid, nos tin par di hungador di nos seleccion cu no por a forma parti di e seleccion pa motibo cu nan ta pidi kinana pa bo ta na Turks and Caicos bo mester ta vacuna. Correcto, esey ta un di e puntonan principal. Ok, e siguiente wega? E siguiente wega nos ta hunga dia seis, nos ta hunga na Kòrsou, nos ta hunga kontra Sint Maarten. Ku supuestamente e wega mester tabata na Boneiru. E wega ei mester ta na Boneiru, pero ya, nos no tin stadion ainda adekuá pa un wega na internashonal. Ante ora nos lo tin ku bai fungi komo lokal, pero na nos isla ruman Kòrsou. Sí, esaki ta bira, e tin su. Nos bisa su desventaha, bo ta kere ku ora bo ekipo siendo hungando na kas pero e ta hunga na un otro teritorio ku no ta su kas, ke men sigur lo bo bai sinti falta di e e e e keintura di e e fanatikonan e e hendenan nativo ku mester ta ku e selekshon e momento. Amo Reni, ami mes wak mi kurpa ta man'é bira ya pasobra ami sa Mi a yega mira hopi futbol internacional, ya, ami a yega bai hopi futbol na Colombia, diferente lugar, anto semper nan ta bisa, bo hungador number 12 ta bo fanatico. Anto no ta nada mas grei ku bo tin bo fanaticonan ta apoya bo, bo ta sinti e cayente, e calor di bo curpa, di di bo hendenan ke men ku nan ta apoya bo, anto esei ta un parti principal. Ya, ami Ami e no critica, pero ami taba, mi ta gusta politica tampoco, pero mi ta spera cu ora gobierno cu FB por logra algo mane ami ta bay cu meta Rene, ami ta bay pa gana e pool aki pa 2023 ora nos a logra clasifica pa un otro un pool. Ainda gobierno cu FVV por logra algo cu nos por trece nos seleccion na nos cas cu no tin nada mas miho pa bo hunga cu seleccion na cas cu bo hendenan. Ok, awor aki, awor aki bosan ta bay hunga of nos ta bay hunga tres, tres partido den luna di juni aki of nan? Cuater, nan ta cuater. Nan cuater. Anto Si, nan mi bisa bo na Reni, dia tres di juni nos tin wega na Turk and Caicos, seis di juni nos tin wega contra Sint Maarten na Corsou, Dia 11 nos tin wega kontra Virgin Island. Esei ta na Virgin Island? Sí, esei ta na Virgin Island. Anto dia 14 nos ta bek na Kòrsou pa nos hunga wega kontra e mesun Virgin Island atrobe. E mesun Virgin Island. Korekto. Oké. Na Virgin Island si bo no mester ta bakuná òf bo mester ta bakuná tambe? Nah, Reni, fui ora ku e kos di vakuna a bini dor di e parti di organisatorio tambe pasobra e ta bira un tiki moeilijk, por ehèmpel pa bo sali, pasobra nos no ta bin Boneiru mas, nos a sali fi dia promé yüni, nos ta regresá kas bèk dia diesinku di yüni. Anto e parti organisatorio e ta bira un tiki dificil cu mi por biaha cu esakinan, despues bo le bin, bo le bay cu otro, bo le bay. Einan ta importante Correcto. nos por tin nos seleccion hungando na Boneiru tambe, Correcto. pasobra bo ta mas E ora e ta bira bo tin mas choice tambe no, e ta bira hopi mas facil. Paso wak, por ehempel na Corsou, na Corsou no tin vacuna, ke men nos por Bai ku un par di hungadó di Boneiru tòg, pero anto esei tambe nos a hasi pasobra Concacaf a ta pidi bo un lista di 40 hungadó. Anto esei tambe nos a hasi, nos a manda un lista di 40 hungadó. Anto ki ta pasa, ya nos tur sa ku tin leshonnan, tin karchi kòrá, tin sierto motibonan ku por ta un hungadó no por forma parti di e 23. E otro islanan nos no por hacié, pero ora nos ta na Corsou caba, tambe e hungadónan cu ta stand-by, cu a sigui train, pasobra esaki tambe tin. Tin hungadónan cu nan sa cu nan no ta vacuná, pero nan a sigui train, pasobra nan sa cu e chens ta ei cu un hungadó haña karchi corá of un lesion, anto si mi tin un wega un wega na Corsou, FB tambe ta na altura cu, ey, Mi mester e hungadó aki pa reemplasá esaki pasobra mi tin ku forma e lista di 23. Anto e ora ya e ta bira un tiki mas fásil, pero si nos lo tabata na Boneiru Renny mi ta bisa bo Lo ta mucho mas fásil. Hopi mas fásil. I bo por konta ku un selekshon mucho mas fuerte tambe. Korekto, korekto. Korekto. Bon, Feliciano ta kere nos por abri e liñanan ya nos por. Ricibi yamada, pregunta nos taba pidi pa nos oyentesnan por haci to bon rondó di e seleccion y asina pa nos por haci e entrevista aki tambe completo riba esaki. To bon, nos tin yamada ta drenta caba. Nos tin yamada en liña? Si, yamada bo ta den aire. Feliz atardi. Bon tardi Radio Scucha, bon tardi Rene, bon tardi Tibon. Bon tardi. Bon tardi. Ah, bon bon. Ya ku mi tene ku bos, ma komende ku boso boso jugador di djafó Hulanda ke konei. Hopi bia tin seleccion di Boneiru nan ta buska e gai, e gai don gai e tambe un profesional na Hulanda, e gai Bibio Stasi. E gai tambe un profesional, Bibio ku Lupe Fourier. Segun mi e hungador aki ta forma parti di seleccion di Kòrsou. Ah, boso por ta no haci palabra cu ne. So hopi bia gadi bon e bala. Si, si bo ta papia di hungador Stasi, tin un hungador Stasi cu nos sa cu ta di yu di Bibio, ta sobrino di un colega di mi mes. Segun mi ta forma parti di e seleccion di Corsou, el a hunga X cantidad di wega caba pa seleccion di Corsou. E ta dificil pa bo por trecele den e seleccion di Bonaire. Bo bon, sorry. Bo a cay atras anto. Bo bon. Se gadi un gran hungador. Sí, korekto. Mi sa ta di ken bo ta papia. Sí, Renny, esei ta un otro un kos, wak. Ami a yega mira diferente selekshon kaba, anto nos selekshonnan tabata mas tantu ku hungadó lokal. Ami promé ku mi a sinta ku FB, ami a bisa nan, wak, Nos tin ku respetá nos hungadónan lokal, pero tòg nos tin ku duna balor na esun ku ta pafó, anto esun ku tin nivel un tiki mas alto tambe ku por kontagiá esun na Boneiru pa bai mas dilanti. Anto ya, ami a FB a, mi por bisa esei a la komplasé mi deseonan den e momento aki, anto wak. E idea tampoco no ta pa bo yega busca djes un hungador djafó anto bo ta laga bo yu teranan tambe afó. Correcto, correcto. Esunnan cu ta hunga local anto ya nos a purba haci un un mezcla entre nan cu nos por. Pero esey ta un proceso den desaroyo pasobra si. E ta bin e ta bin un proceso awor ki ta e prome biaha ke men lo bay sigui tin mas. Pasobra si resulta cu ta esunnan cu ta den exterior ta forma bo mion seleccion. Correcto. Bo tin cu bai cu nan. Esey tambe tin. Pasobra tur hende ke pa e seleccion di nan pais di logra Yega mas leu. Yega leu den den competencianan internacional. Correcto. Ok. Awor di nos ta papia dje weganan, tur e cuatro weganan cu ta bai tin den luna di juni aki y despues di luna di juni mi a comprende cu ta te otro aña mart e siguiente weganan ta. Si, februari, mart. Ke men aki nan bo ta kere cu nos mester por traha cu nos stadion por ta adecua pa e un. Amo Renny. Esei ta nos deseo, Renny. Mi ta kere ke ta reseo, deseo di abo, deseo di Feliciano, deseo di pueblo di Boneiru. Anto, Mester ta atrobe. deseo di gobierno Correcto. tambe, paso Juist. den e caso aki no mester Ami por conta. ke, ami ke, paso mi, mi ta, mi ta sigur, Renny, ku nos hungadónan ta bai duna doshen por shento, paso e hungadónan ta asina konfiá tambe ku nan ke duna 200%, ma papia ku e hungadónan tambe, ey coach, kòrda, nos a hasi nos esfuerso hoki, kuater wega pa fo'i kas, pero ora nos a bai e siguiente grupo nos tambe ke hunga na kas pa mira nos hendenan bin apoyá nos. Nos tin mas oyente na liña, Feliz atardi, pregunta. No pregunta, pero mi ta haña mi obligá tòg di yama ku Alipio. Sí. Mi ta haña, Alipio, mi ta haña tòg ku mester drenta si. Awor, awor aki nos ta ripará bon bon manera ku mi a trese bia pasá tokante derechamentu di terenonan. Si a pa ami, promé kos ku nos a mester drecha tabata stadion, en bes di nos traha riba e otro terenonan. Pasobra awe nos ta ripará ku nos a drecha stadion, anto awe nos lo hunga na Boneiru. Pero no, pero ta tin otro agenda. Anto stadion mi ta kere, mi ta kere, pero mi ta spera si pa aña 2023 e no ta ei. Nos lo tin bolbe un na Kòrsou trobe. Mi ta spera si ku mirando ku otro aña tin un elekshon lo bai traha riba e stadion kaminda ku nos lo por hunga na Boneiru aña 2023. Pero laga nos spera esei. Danki. No, esei ta un komentario di Alipio Gulu rondó di stadion. Laga nos spera ku otro aña ta esaki lo bai sosodé, ku nos lo haña e wega di Bone ku Boneiru tin ku hunga e otro aña ei. ku mester ta na lokal a te tuma lugá na Boneiru. I tin espasio ku nos por pone e stadion den e parti adekuá pa asina nos por haña nos selekshon na Boneiru. E ta bon momento tambe pa nos pasa pa nos ban riba e parti di e hungadornan ku a wòrdu skohe den e selekshon. Nos ta pasa pa Tubun, nos kuminsá riba e parti di portero. Nos skohe e parti di portero. Ok Renny, e ta e parti di porteronan. Nos ta bai ku tres keeper ku ta Jonas di Real Rincon, Richardson Frans di Real Rincon anto Roderick Royer di SV Uruguay. SV Uruguay. Prome nos sigui nos wak e yamada ku ta drenta aki. Yamada bon tardi, bo ta den aire, pregunta. Randy un bon tardi i tambe na un bon tardi na e DT di selekshon di Boneiru. Mi ta sinti ku e ta papia ku un duele Remy pa motibu ku nos no nos tin un stadion aki na Boneiru. Anto pa kosnan masha simpel ta demostrá un poder ku ta mi ta disidí i ta mi ta hasi. Pasobra mi ta haña ku e stadion na Klarendijk ei ta un stadion ku nos por bira kambia e dak ei masha lihé. Pasobra úniko kos ku ta malu te dak, si e kaso ku mi ta robes no, e e. E deputado di di deporte por yama bisa si ku mi ta pidiu. Parti di diputado pa yama bisa kalke dia nos wak nos por trese den programa nos ta papia di parti. Korekto. Bo tin un pregunta pa e Exactamente. Un pregunta pa señor Tobon. Awel Tobon mi ta bisau frankamente ku mi ta sinti na bo papia ku bo ta papia ku duele ku bo no por trese ekiponan den di den exterior pa bin pa mustra e pueblo boneriano bo trabou ku bo ta hasi. Bo sa kos ta masha duru, mi no ta gaña bo, pero ya, tin un Dios ei riba si. Masha danki, hopi forsa. Dios bendiciona bo tur bon. Danki Ibi pa bo palabranan. Ya, ya, mi ta papia con Ibi pasobra e ta un realidad. No tanto pa wak e e e seleccionnan internacional. Ami ta pa wak nos mes hendenan bisti cu nos uniform. Reni, segun ami tin informacionnan cu Fi ki aña of ki dia nos a yega i mira pueblo di Boneiru por al mira su selekshon hunga na kas. Ke men e ta e ta algu duru, ya, pero nos tin ku traha kuné. Anto mi ta spera ku nos por logra esaki. Anto tambe e ta e ta e ta trese futbol mas altu ora nos a trese selekshonnan di pafó pi hunga na nos isla tambe, no. I bo por saka, loke bisa por ehèmpel, bo ta traha t-shirtnan di bo selekshon ku bo por bende ku e selekshon ta haña entrada tambe. Pa colmo ayer a tienda puntra mi caba si tin uniform di selekshon ta na benta, mi di no esey ta boso tin ku tene kontakto ku FB, pero bo ta mira tòg ku hungando pafó e hendenan tin hopi interes den bo selekshon. Awor bo imagina bo si bo ta na kas. Korekto, asina. Awor nos ta sigui riba e parti di defensa, bo a menshoná e porteronan awor, nos ta bai pa e parti di defensa. Bo por menshoná e nòmber dje defensanan ku a wòrdu skohe? Ok, defensa nos tin Ruendy Anthony di Vespo, nos tin Jamison Santiago di Vespo, nos tin Robert Frans di Real Rincon, nos tin Rashid Trinidad ku a bini for di Hulanda, nos tin Jemrick Santiago di Real Rincon. Anto esaki ta e otro persona ku ta yega awe nochi den e vuelo di KLM Ku ta Marnix Eustacia, e ta yega awe nochi huntu ku Quincy Hoeven den e vuelo di KLM. Esei ta nos defensa. Den e parti bolante nos tin Anita di Flamingo, nos tin Nigel Coffey di Estrellas, nos tin Oliana di Flamingo, nos tin Jermaine Winster di Flamingo, nos tin e meneer Barry di Vitesse, si, korekto. Sonnenschijn. Es korekto, di Vitesse. Nos tin Joran Konot di Vitesse. Nos tin Christopher Papa Isenia di Vespo. Anto nos tin Elionar Yanga di Vespo. Ok, esei ta e parti medio campo. Esei ta e parti di medio campo. Anto den e parti delantero nos tin Saint Paul di Flamingo, nos tin Jersin Trinidad di Vespo, Nos tin un otro persona ku a bin for di Hulanda tambe, ku hopi hende a pidié den selekshon, anto mi ta hopi orguyoso ku e tambe por a bin yuda nos den e parti aki, ta Guillermo Montero. Nos tin Ayrton Cicilia di Real Rincon, nos tin Jonathan Libiana di Flamingo, anto e Cherry riba e bolo, nos a kaba bisa e kaba, e ta yega awe ku KLM, ta Quincy Hoeven. Quincy Hoeven, ok. Ke men di nos selekshon, si bo menshonando e nòmbernan ei, nos ku ta sigui futbòl hopi djaserka, nos ta nara e weganan, nos ta mira e hungadornan, mayoria di e hungadornan nan pèrfòm riba tereno, nos ta kere tòg Boneiru tin un bon selekshon pa bai kompetí den e parti di Nation League aki. Nos a mira tende algun nòmber di Kurasoleñonan tambe. Konta nos un tiki di kon es Bo gusta koi, Randy, no? Bo gusta koi. Esei. Konta nos un tiki di kon nos tin par di kurasoleño ta forma parti di nos selekshon. Pa Randy, e ta fásil. Nan ta forma parti di Boneiru den e momentonan aki. Nan tur ta hunga den futbòl di Boneiru. I nan tin pasaporte Korekto. Nan tin pasaporte hulandes. Ku ta lógikamente nos por hasi uso di e parti aki. E ventaha, e benefisio ei nos tin den Reino. E benefisio nos tin e sea na Boneiru, na Kòrsou, na Aruba òf te na Hulanda mes. Ke men e ya ami ta respetá e hendenan ku ta laga e koki bira manera un krítika òf algu kontra dje. Pero wak, ami mes ta djafor Renny. Anto ya, den den e parti di selekshon nos por mira Francia, bo por mira e otro teamnan, mayoria di hungadónan ta hungadónan di un otro isla ku ta nashonalisá òf nan tin e pasport ku nan por representá e isla ei. Anto pa ami, ya, mi a bai lesa sierto kosnan riba Facebook ki dia ei, por ta awor ke el a bira un tiki mas Mas un un crítica of el a bira algo riba Facebook, pero riba Facebook me mira cu te hasta den aña 2001 ey ora no tabata tin seleccion of nan a forma un parti di seleccion cu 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 Juventus y Gumi anto tabata tin cuater cinco hungador di Corsou a bin reforsa ke men tur semper e ta tey tur semper e ta tey anto Awor ki e personanan aki ta biba na Boneiru, nan ta nan traha na Boneiru, nan ta hunga futbol na Boneiru. I nan tin e pasaporte hulandes. Nan tin tur kos, Renny. Anto, sin gaña, Renny, e ta tin tin hopi mas yu di Kòrsou tambe, mi ta bisa ku tur respet, yu di Kòrsou, ku tur respet tin hopi di nan, hopi, hopi, hopi. Anto e nan tin hopi disiplina tambe pa futbol Renny. Ami por bisa bo ku ami yega i mira ku tur respet mi no ta un kritika, mi no ta papiando mal di nos hendenan ni nada. Ke men djis un voorbeeld mi ta kue. Un ehempel por ta nos ta na training anto por ta bo mira un ocho boneriano ariba vel dies boneriano, diesdos boneriano riba vel, pero pafó di vel bo ta haña bo ku dieskuater, diesinku yu i Kòrsou ku sapato den man ku nan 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 ke haña un chèns, bo komprendé? Anto si nan ta biba aki na área ni mi ta haña ku ya e ta nos tin ku Kon mi por splika bo? Nos tin ku komprendé ke hendenan aki den e momento aki ta forma parti di Boneiru. Yes. Anto. Korekto. Ami Ya. no tin nada kontra riba e parti ei, pasobra den exterior tambe diferente paisnan grandi, Spaña, Italia, hopi bia ora nan haña hungadornan Ka nan a pone muchanan ku nan a buska fe chikitu pa Correcto. bay un bala ya nan di Brazil, Argentina, di tur parti di mundu. Nan ta den un dilema kaminda ke hungador por skohe ke ta hunga pa su selekshon di su pais òf e ta skohe hunga pa e selekshon kaminda ke ta hungando bala. Anto Correcto. FIFA a krea reglanan tambe ku esei por ta posibel tambe ku un hungador apesar ke ta di un otro nashon, nashonalidat e por forma parti di e selekshon I sigur kaminda ku e ta hunga den e kampeonato kaminda ku e ta hungando. Nos tin un yamada na liña, nos ta den e parti final. Yamada bo ta den aire, pregunta. Bon tardi, kon ta bai? Bon tardi. E hungadornan ta tremendo. Anto mi ta e kuenta hopi tremendo. Anto awor ki ta momento pa no proba e entrenador ei. Pa nos wak pasobra ku e hungadornan aki bo mester por hasi algu. Si no resultá, mester kambia e entrenador aki mesora. Masha danki. Ok, bon, ya, esei ta. Ta bon, bon reaccion. No, sowieso Renny. Ami ta un persona, ami semper ta bisa, anto mi ta proteha mi hungadónan tambe. Ami ta bisa tur crítica laga nan pa ami. Ami ta defendé boso te na morto. Pero con con e hungadónan mes ta cu bo, con nan ta mira bo como e head coach di e seleccion? Renny, sin gaña, wak, e hungadónan aki tin hopi respet. Ke men. Prome bo sigui, mi tin cu bisa bo, mi a mira den e wega di djadumingu ey bo tabata ta na stadion, anto mi a mira bo acerca mayoria dje hungadornan, tanto di tur e dos ekiponan, ta segun mi djabierne tambe bo tabata Djabierne, corecto. Si, na di un wega cu tabata hopi fuerte di parti ta wega di Vitesse Flamingo, mi mes a mira bo con bo a acerca mayoria dje hungadornan, tanto di tur dos team, brasa e hungadornan, ke men. Duna nan e apoyo. Korekto Reni paso wak mi mi kasá lo bai rabia na kas tin biaha mi ta papia mas tantu por ta ke hungadónan ku mi famia mes na kas paso wak den grupo ora bo bai wak wega bo ta na training tur kos e e grupo bira manera un famia anto e wega di djabièrnè tabata un wega hopi bon wega ku bo mira tòg tabata tin Ami ta konsiderá e wega un dje mihó weganan Anto ke a pasa mas ku Flamingo pèrdè mi ami ta bai kon apoyá mi mi hungadónan den e momento aki den parti selekshon duna nan un pabien ku tur e weganan mi por splika nan tambe ey bo por hasi esaki bo mester respetando e coachnan di su team ku tur kos pero ya e ta algu ku mi tin e den mi ku mi ta asina sera ku e hungadónan ku. E bèrdat asina si mi a mira pa mi e wega di djabièrnè tabata un wega bisa no hopi vistoso komo tokenan di balon pero e tabata un wega ku Hopi preshon, si. Hopi preshon, hopi fo nos bisa un wega hunga riba forsa. E forsa a dominá riba tereno. Na spañó nan ta bisa ora futbol no ta sali bo tin hunga ku kurason. Anto e wega ei tabata hopi, esun ku tabata tin mas kurason den e momento ei por a gana e wega ke men e tabata un wega. Tremendo. Bon, nos yega na e parti final di nos programa awe. Bo ultimo palabranan, bo deseo pa e fanatikonan, e pueblo di Boneiru i tambe selekshon. Bon Reni, a kuminsá mi danki na Feliciano, danki na bo pa e invitashon na boso programa. Semper ku boso mester, nos t'ei, semper i kuander por. Pueblo di Boneiru, e bintitres hungadónan a wòrdu konosí kaba. Esun ku t'ei, ban apoy'é. Esun ku no t'ei, e lo por tin mas chèns. Ami semper ta bisa union ta hasi forsa. Ke men ban apoyá tur lokual ku a pasa, sea bo ta di akuerdo bo no ta di akuerdo, ta e muchanan aki bo tin ku apoyá. Paso ta nos ta bai representá nos dushi isla, ta nos ta bai hasi máksimo pa nos por saka nos bandera na haltu, anto nos mester di boso. Mas ku nos no nos no tin boso na vel, pero mi sa ku televishonnan, Facebook, tur kos lo ta bai sendé gewoon pa wak nos elekshon, anto nos ke pa e hungadónan aki sinti e apoyo di pueblo di Boneiru kompleto. Oké, danki, danki pa ta huntu ku nos. Bon Reni, danki na bo. Éksito ku e selekshon di Boneiru. Danki. Bon. Asina ki nos tabata den kombersashon ku DT ofisial, head coach di nos selekshon di Boneiru. Shownan, nos yega na e parti final. Mañan tin programa di deporte atrobe. Keda pendiente p'esei. Take over, Feliciano. Ribsnan juicy juicy, liber di fèt, liber di hormona. Pasa buska tur bo kosnan na Carniceria Latino. Rèkinan ta bon surtí bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng e chines sin sèn antriòl pa riba antriòl pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka Long paso Long ta bende bon barata. Long ta bende bo mesa, kamara, ta bende porta i bentana aluminium, e ta bende tegels tambe. E no lubida ku Long ta bende tur midí di tayer. Pasa ka Long i lo keda kontentu. Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nechi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse. ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki Di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera cu su Amstel, cu su Heinekens, cu su Vitamal, cu su Malta Amstel, cu su awa San Pellegrino, cu su juice Everfresh, cu su ponche Bonaire, cu su Zeta di Oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax! Y no lubida tambe cu JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia! JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Autoparts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Autoparts. No lubida ku Napa Autoparts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servicio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku benido der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spavo Real. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di numer rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor a trata bo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spavo Real. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ta trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ten super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei, Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webunan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kwiter pa tur heavy equipment na kwiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kwiter, kwiter, kwiter. Nan tin porta y bentana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y bentana aluminium ta na kwiter bo mester ta. Kwiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega cu Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving desk, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti di divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ami a mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai Yatu Bako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Saragoza huntu ku Patun Saragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefòn shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Músika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha, bo mes sa, e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Músika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mes un grupo aki di Kas di Músika Boneriano. Kas di Músika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di diesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti, kabritu na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefòn, yama mala Surinaamse eten, djabièrnè, djasabra, djadumingu. I Union Mini Market. Ta ricibi fruta y berdura fresco. Ayer mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, nan a ricibi tambe anasa tambe, Jesus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke kome dushi, bo kome sabroso, mira ki ambo, ba kansi kome pan den oranan di atardi, bo ke kome un bon pork chop, bo ke kome un bon lomito, mira ke mi ta rekomenda bo, bo mes sa, nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su kumindanan, masha dushi mes e ta kushina mes, anto bo ya sa bo ta kome te chupa dede ora ta trata di Mike ku su karni, ku su Kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina gine bustu di Kaya Betico Cruz einan kaminda ke bustu ta di Betico Cruz, einan bo ta haña Mike su karoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm sukulento. Mike un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry. Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta ole malu, e ta ole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi, mira ki Mister Sweeper ta dale ku un laba, no mira ku ay esta un holo, amo esta dushi, mane un holo i perfume ta bin for di e Container ei loke ta Mister Sweeper la be limpi limpi. Peñament di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi. Parate kieto. Resientemente Gobièrnu di Boneiru huntu ku Ministerio di Asuntunan di Eksterior, BZK, a kuminsá duna kontribushon na hürdónan di kas partikular. Esaki ta den kuadro di e proyekto piloto Bijdrage particulier verhuur, Kontribushon pa hür partikular. Kon hasi un petishon? Por download e formulario di petishon riba www.bonairegov.com, print esaki huntu ku e dokumentunan rekerí i entregá esaki na Direktorado Komunidat di Kuido na Kaya Neerlandia 43. Tambe por pasa tuma e formulario di petishon na e direktorado aki. Pa mas informashon tokante proyekto por yama telefon 717 2211 òf pasa personal na Direktorado Komunidat di Kuido tur dia di mitar i ocho pa diesdos or i di mitar i dos pa sinku or. Fruta. Fruta i berdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i berdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i berdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stok. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un prijs spesial den stok. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importa si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusa i tambe resiklá. Abo ta holi hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi limpi. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Bon tardi, awe ta djamars bintikuater di mei. Felis atardi na tur ku ta skucha nos i bon bini na Trai Notisia. Nos tópiko pa awe ta Ondernemingsraad, ku nos ta kòrta komo OR, mihó konosí na papiamentu komo Konseho Empresarial. E otro aspekto ku nos tin banda di dje ta medezeggenschap, ku nos ta kòrta komo MR en nos konosé na papiamentu komo Konseho di Partisipashon. Mi nòmber ta Amelia Pitanella en nos invitado pa awe tardi ta Edsel Pieternella. Nochi no t'ei awe i nos ta replas'é. E tópiko awe di Konseho Empresarial i Konseho di Partisipashon, mi mes tin 20 aña ku mi tabata traha den e konsehonan di partisipashon. Debí ku Edsel ku ta e invitado awe, mi kasá, ku a stimulá mi pa por partisipá den algu asin'ei, mi a haña hopi konosementu riba e vlak ei. Dus Edsel, masha danki en alabes bon biní. Pa mi ta un placer di ta den e programa atrobe. Danki. Ayera nos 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 a tin e rolnan di draai, awe nos a draai asi e otro. Awe abo ta entrevista mi. Manera nos manera bo a bisa nochi no t'ei, pues nos a val in un par di dia p'e y pronto le ta bek di su vacacion merece. Ok, great. Um, sin mucho, mucho puspas, nos ta drenta den nos tema pa awe tardi. Edsel, kiko ta un konseho empresarial i un konseho di partisipashon? Tin diferensha? Bon, e e lei ta un lei hulandes, anto e promé partinan di e lei ta data for di diesnuebe sinkuenta. Diesnuebe sinkuenta, esei ta sinku aña despues di guera, Segunda Guera Mundial, bo tabata tin ku e bedrijfnan hopi kos a wòrdu destruí na Europa i e empresanan mester a forma algu. Pa nan forma e build up bek tur esey na Hulanda nan a dicidi di pone un overleg, ke men di un conseho entre e diferente partnernan social cu bo ta mira te ainda eigenlijk y for di esey, for di e harmonisacion di diesnuebe sinkuenta a bin nace e idea di ondernemingsraad cu nos tin awor aki. E part, e diferensha entre ondernemingsraad i medezeggenschap basicamente ta e e parti onderneming. Ora bo ta tin empresanan, un onderneming ta un empresa of un bedrijf ku tin loke nan ta yama un winstoogmerk, ke bo ta lanta e bedrijf pa bo gana plaka. Esei ta un onderneming. Un bedrijf no necesariamente mester tin e oogmerk, bo tin un bedrijf tambe ku no tin e oogmerk ei, por ehempel un bedrijf ku ta den kuido òf ku ta duna kalke servisio òf ku no ku no ta su meta prinsipal no ta pa e gana plaka. P'esei si bo yam'el e ondernemingsraad, anto bo ta na un skol por ehempel, un skol no ta un onderneming, pero un skol ta un organisatie si. E ora ei básicamente pa hinka e nuance ei, e cambio ei, bo bisa e ora ei cu ondernemingsraad di e empresanan cu ta cu ta gana placa y e medezeggenschapsraad pa e empresanan of no empresa, e organisacionnan cu nan intencionnan no ta pa e gana placa. Esei ta e diferencia mas grandi. Pero por sobra por bisa cu ora bo wak e leynan ku ta goberná esei, ke men di e Wet Ondernemingsraad i e WMS, ku ta esun Wet Medezeggenschapsraad, e no tin hopi diferensha, solamente riba ku partinan ku no ta lógiko, anto riba tin e diferensha, pero esei ta e base sí. Oké, hopi problemanan empresarial por wordu solushoná atraves di algu ku nan ta yama demokratisá e wèrkplek. Bo por splika e parti ei ki ki ke men ku demokratisá e wèrkplek? Kiko esei ke Bon, ta nifiká? demokratisashon ta manera mi a bisa awor ei ku na un sierto kaminda bo ta tin un empresa na e añanan diesnuebe sinkuenta bin ariba i e empresa tabata buskando un luga pasobra kòrda ku e idea nobonan a drenta ora bo ta kambiando tin empresanan ku a subi di diesnuebe sinkuenta despues di manera mi bisa despues di e guera bin ariba anto e baña e ora ei ku nan ta buskando un manera pa traha. Bo ta mira ku bo tin e direktor, bo ta mira ku bo tin e direktiva na un banda, anto bo ta mira bo tin e trahadónan na un banda, na e otro banda. I e situashon di e trahadónan den e tempunan ei tabata hopi malu, no ta tin siguro, no ta tin protekshon, e situashon riba trabou no tabata safe pa e trahadónan. I sierto, sierto direktornan a disidí ora ku nan ta kuminsá interkambiá di idea ku e trahadónan, pasobra e trahadónan ta riba e wèrkvloer, riba e tereno di trabou, i nan por duna nan mas idea. Di einan e ora a sali e idea di di e ondernemingsraad pa nan hasi mas den e direkshon ei ku nos a bin kana kana yega na e loke nos tin awor aki, no na Boneiru, Pasobra esei ta algu mi ta kere ku tin ku traha riba dje ainda, pero e ta funshonando na Hulanda, anto mi ervaring òf mi eksperensia ta, mi ta kere di bo tambe, ku e ta un idea hopi bon. Ku demokratisashon ta nifiká ku e direktor, ántes e direktor mes tabata, e direktor tabata voorzitter, presidente di e Medezeggenschapsraad of di e Ondernemingsraad tambe. Esei ta nifiká ku e reunionnan tokante di e situashonnan di trabou na e bedrijf mes, eseinan tur. Ta e doño di trabou mes ta dirigí e reunionnan ei. Kiko ta pa kiko tabata pasa e ora ei? Riba tabata ripará ku sierto hendenan tin un tiki miedu e ora ei di trese sierto kosnan dilanti òf nan no ta bisa e kosnan manera nan ta, pasobra nan ta papiando ku nan doño di trabou i e ta e direktor i voorzitter. Ku tempu esei a bin kambia i segun mi despues di añanan setenta e ora nan a bisa no, nan ta kambi'é ku e medezeggenschap òf e ondernemingsraad ta bira mas independiente. Esei ta nifiká ku e voorzitter òf e presidente no ta mas e direktor di e empresa pero bo ta haña un trahadó ku ta wòrdu skohé a base di voto di dor di e otro trahadónan pa e bira e ora ei miembro di e e medezeggenschap, raad, i nan por skohé komo presidente di e raad. Anto nan ta nan tin e ora ei e onderhandeling i e otro bevoegdheidnan ku nan tin ku pa ku e presidente òf e direktor di e kompania. Edsel, mi ta ripará ku bo tin hopi konosementu riba e tema aki. Promé ku nos bai mas profundo aden, bo a eksperensiá algun kosnan ku konseho empresarial. Kiko bo a siña eigenlijk? Dus kiko bo eksperensia ta en kiko bo a siña? Bon, loke bo ta siña ta ku komo miembro di e ondernemingsraad bo ta siña mira e empresa ku bo ta traha na p'e den un otro bista. Ora bo ta komo trahadó bo ta mira loke bo tin ku hasi, p'esei bo ta sòru pa bo hasié mas bon ku ta posibel, bo ta mira tambe ki bo koleganan ta hasi. Pero ora bo ta funshoná komo un miembro tambe di e medezeggenschap, laga nos, mi ta mi ta bai usa medezeggenschap, ya mi tin keda keda ripití ondernemingsraad tambe, pasobra e medezeggenschap ta e Konseho di totalidat. partisipashon, Sí, pero e medezeggenschap ta e totalidat. Dus ora mi ta referí na medezeggenschap den e entrevista aki, anto esei ta enserá tur dos. Ok, pero ke me ora bo ta den anto bo ta haña mas un helicopter view. Dus ora bo sa kiko ta pasando, bo ta haña informashon mas promé ku otro otronan. Tambe ora e direktor ta bini ku un plan ku e ke hasi, algu ku e ke ehekutá, nan ta yama esei un voorgenomen besluit. Ke mende e no ta disidí i despues bin bisa bo, tende aki mi a disidí esaki anto kla. No, no ta esei ta e manera. E ta Fe na ora e ta e tin un idea of e tin un plan of e ta trahando e plan, e ta e ta betrek e e medezeggenschap pa bisa ku esaki mi ta planeando ki boso ta pensa. Tin bia asta bo tin ku e direktor tin algu ku e ta duna bou di embargo, anto embargo ta nifiká e ta un informashon asina kouteloso, un informashon asina delikado ku e ta kompartié ku e OR so òf ke men medezeggenschap so òf e por kompartié ku asta e bestuurdernan, ke men di e dagelijks bestuur di e organisashon di e medezeggenschap pasobra e ta Importante pa esei. Pero, ora hasi embargo e ta bisa ori pa tantu dia, te ki dia e embargo mester ta, wene e fecha, i tambe pa ku ken, ke men ken ta esnan ku no mag di sa, mag di sa e informashon ainda. Pero e tin ku bisa si, motivá dikon e e ta bou di embargo. No ta asina ku tur kos ke ta haña ta bon e ta yega pone, e mester motivá si dikon e ta bou di embargo. Anto esei ta sosodé. Laga bisa kosnan prèt ku ta pasa tin bia laga bisa mi ta kòrda ku ora mi a kuminsá ku mi a drenta na Hulanda mi tabata sintá e ora ei den e e raad i n'e kompania ku mi tabata traha e nivel di e medezeggenschapsraad tabata asina haltu ke men ku ora bo drenta nan ta papiando di vraagstukken kosnan asina paso asina importante i asina kompliká ku si bo no ta bon den materia bo no por sigui nan. I despues ta dura un par di luna ku e ora si bo ta kuminsá kana den nan, bo ta kuminsá tende tur e palabranan, e vakjargon manera nan ta bisa den na hulandes, anto bo ta kuminsá haña bo tambe ideanan i bo ta bira un lid produktivo. Ami a kuminsá. komo lid di OR, di e Medezeggenschapsraad, di mi divishon. Mi divishon tabata un divishon di 2000 persona mas o menos tabata traina, mi empleado. Einan mi a kuminsá komo miembro. Despues mi a sigui den e parti ei, mi a bira sekretario di e parti ei, di e unit di 2000, pero e bedrijf mes tabata 6000 persona tabata traina. I despues mi a bira representante di e nos divishon den e Centrale Ondernemingsraad. Centrale Ondernemingsraad òf e Gemeenschappelijke Medezeggenschapsraad, ke men esun sentral, ta ora bo tin un bedrijf grandi, anto e bedrijf hopi grandi nan tin diferente OR of medezeggenschapsraad nan bou di nan. Mesun kos ku bo tin e e direktor e e e algemeen directeur anto bo tin e laga bisa e direktornan di unidat. Nan kada un tin nan parti ku nan ta responsabel p'e. Anto ora esei ta sosodé, ora bo ta haña ta bisa bo ku e medezeggenschap ta volg e zeggenschap. Ke men di ku e direktor ku tin sierto responsabilidat, e tin sierto espasio di maneho, e espasio di maneho ke tin, e tin un un ondernemingsraad òf medezeggenschap raad ku ta su su partner di kombersashon p'esei. Kosnan ku ta general, esei no ta kai bou di e e direktor ei, e direktor mas chikitu, e ta kai bou e direktor grandi ku ta e e e e laga bisa e algemeen directeur. Anto e algemeen directeur ora e ta papia ku e medezeggenschap ku ta algemeen tambe. Ke men kosnan ku ta toka tur Henter e concern, henter e empresa completo, incluyendo tur e unitnan bou di dje. Y e caminda ami a traha tabata tin 6000 persona trahando eynan. Ok, bo a cuminsa mishi un tiki cu e parti di e conseho di participacion en e ora ey bo a splica tambe un tiki kico tabata bo funcion. Pero den un conseho di participacion Bo tin temanan ku bo ta diskutí. Ya, en pa mi splika e konseho di partisipashon dia ami a kuminsá, dus ami no a pasa e pida ei ainda ku direkteur ta sit sinta komo e voorzitter di e reunion. Mi tampoko. Pero in ieder geval nan a splika mi ku un medezeggenschap Letterlijk i figuurlijk ke men meepraten, dus papia mee, dus papia over di e organisashon ku bo ta den. Oké, awor kiko ta e temanan ku bo por papia over di dje eigenlijk? Esei ta, nan ta yam'é un wor, manera mi a bisa den kuminsamentu, Wet Ondernemingsraad. En bo tin e tambe e WMS, e Wet di Medezeggenschapsraad. Mi tin dilanti mi esun di wor, pasobra mi ta mas thuis eiden, mi ta mas konosí ku wor, pasobra mi no a drenta medezeggenschap pafó di un un onderneming. Eidennan bo tin sierto rechtennan ku ta den e lei ankrá. I esun di mas ku ami ta haña ta esun di mas importante ta e instemmingsrecht. Ante instemmingsrecht ta, sorry mi no tine na papiamentu, nos nos tin ku pas'é na hulandes un tiki. E instemmingsrecht ta nifiká ku si e riba e tópiko ei òf riba e sierto artíkulo ei, si e direktor bini ku un voorstel òf manera mi a bisa un voorgenomen besluit ke mi a tin algu planiá pa hasi, ku ora e present'é na e Medezeggenschapsraad, e di e si e Medezeggenschapsraad no bai eens ku esei, e direktor no por sigui ku e desishon ei, no por sigui ku e maneho ke ta ke tin planiá pa hasi. Ke men di nan tin manera un sort di vetorecht ei riba e direktor. Anto eseinan no ta pa tur kos naturalmente ku ta ku ta trata e bedrijf, e empresa, pero tin basta kos, mas tantu kosnan ku ta toka kondishonnan di trabou den e empresa mes. Anto mi por mi por menshoná un par, porque por ehèmpel e arbeids en rusttijdenregeling òf vakantieregeling, functiewaardering, un regeling ku ta trata arbeidsomstandigheden, un. un regeling ku ta trata aanstelling, ontslag, bevordering òf personeelsopleiding, tokante di personeelsbeoordeling, laga bisa maatschappelijk werk, bedrijfsmaatschappelijk werk, werkoverleg i mas. Mi por menshoná mas, menshoná mas, pero mi ta kere esei ta ta un idea. Loke si ta tin ku pone atenshon esei ta un regeling. Esei ta nifiká ku e e medezeggenschap no ta trata kosnan individual. Ta nifiká ku e mester ta un regeling, anto ora e regeling ta aprobá e regeling ta konta. Pa e direktor kambia regeling e tin ku bai bèk serka di e ondernemingsraad òf e medezeggenschapsraad p'e kambi'é. Anto e ora di komo trahadó bo por usa e regelingnan ku tin ku nan a ku nan a aprobá ku a bira parti di e maneho na bo ventaha òf si bo ta sinti ku bo ku den un manera òf otro bo bo no tin e bo ta wòrdu benadeel òf bo no ta nan no ta kumpliendo ku e reglanan ei tambe bo bin dilanti bisa no ku e regla ta esaki òf e regla ta esei. Anto esei tambe ta un parti ora importante ku e OR e ora por bewak e ta bai tira un bista riba loke ta pasando ku e regeling ta wòrdu bon implementá. Esei ta esun mas importante ke men di e instemmingsrecht. Despues di nan bo tin tambe adviesrecht. Esei ta e e ta un artikel 25 di e WOR. Anto einanan tin mas bien Vraagstukken of kosnan ku ta bai tokante di, laga bisa, overdracht van zeggenschap over de onderneming of een onderdeel daarvan. Bo ta mira manera reorganisashonnan ku fusies i mi ta yama e ontvlechtingen tambe ke men di kontrali di fusie. Un fusie ta ora bo ta bo ta hinka nan otro, ke men bo ta kohe dos organisashon bo ta bisa mi ta hasi un organisashon for di nan. Esei ta un fusie, anto kontrali ta un loke nos ta un palabra tambe esaki e ontvlechten, mi no a tende otro kaminda, pero den nos na Hulanda den e bedrijf kaminda mi tabata tra, dor ku nos a hasié, anto e ora ei mi ta kere nan ta un palabra ku nan a inventá i den nan den e sentido ei ke men di ora nan ta ontvlecht e organisashonnan for di otro pasobra esei tambe a pasa den. Ok, anto e ora ei si bo ta bai sera e kompania tambe, tambe ta kosnan interesante, belangrijke inkrimpingen tambe ta kai bou di adviesrecht. Kiko adviesrecht ta nifiká? Adviesrecht ta nifiká ku e direktor no ta obligá na skucha loke e e medezeggenschap disidí. Ke men di e por bisa no e ta hasiel e tòg e desishon ke el a tuma. Pero e no por hasié zomaar tampoko. Pues e no ta manera e ta bisa sin motivá mi ta bisa mi no ta hasié kla. Pero e tin ku pasa den un proses basta ke men si e ta bai kontra di e medezeggenschapsraad e tin un proseso sigur pa pasa den pa e splika kiko i dikon ku tur eseinan. Dus pero e no ta mesun pareu si ku e instemmingsrecht. Ok. Esei ta e dosnan mas prinsipal. Ok, bo tin ya initiatiefrecht, bo tin e informatierecht tambe. Djis touch esei un tiki pa nos sa, e bo a touch e dosnan prinsipal pero. E informatierecht ta ku e medezeggenschapsraad por pidi, hasi pregunta, tantu mondeling komo ke men verbal komo non-verbal òf ke men schriftelijk na e direktor. Pasobra ta e direktor ta nan nan partner, nan gesprekspartner. Dus e ora ei e informatie ei tambe ku nan pidi, anto e direktor tin ku soplá e, tin ku duna nan informashon. Tenzij ta algu ku e por bisa ku no esei ta kai bou di embargo pasobra e no por duna bosan duna esei pero e tin ku splika dikon tambe. Pero por lo general informashonnan ku e ku ta trata e kompania e medezeggenschapsraad tin derecho di pidi e direktor anto e direktor tin ku duna nan e. Ok. Ki lo ta e benefisio pa tin. Medezeggenschap òf meepraten, e konseho di partisipashon na Boneiru? Bon, por lo, tantu na Boneiru komo por lo general, bo ta mira e ora ei ku e e voordeel, e di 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 e ventaha di medezeggenschap ta por ehèmpel, si mi mira kiko ta pasando, ku hopi bia e direktor Dor ku bo ta para un tiki leu for di e personal, bo no ta kana tur dia, anto tambe depende kuantu hende ta traha seka seka bo, si bo ta mira nan, etcetera, no ta tur biaha ta bisa bo tur kos tampoko, pasobra manera mi a bisa den kuminsamentu ku tin biaha tin informashon ku nan no ke bisa òf bo tin miedu di bisa e direktor. Den e Medezeggenschapsraad bo ta desaroyá un relashon kuné kaminda ta bira si e ta bayendo bonto ku Bo ta haña mas informashon. Ke men di ora e direktor mes ta mas mihó informá ora e ta tuma su desishonnan pasobra e ta papia ku e sa ki ta pasando den den seno di trabou. Paso e e miembro di e medezeggenschap ta bis'é, Tende aki nos a konstatá esaki, nos a konstatá esaki, anto e ta bisa, No, mi no ta sa esei. Anto e por move riba dje òf keda sin move riba dje. Pero e ta sa si. Si tin kalke problema ku ta kresiendo por kalke malkontentu, tambe e tin e orea pa skucha via di e miembronan aki ku tambe ta bis'é tende ki nos a skucha esaki, nos a skucha esaya òf nos a nos a nos a sospecha esaki ta bèrdat, kiko bo sa di esei? Anto e por aktua riba nan. No esei so, bo tin tambe ideanan di e e trahadónan pasobra tin hopi trahadó ku tin hopi bon idea pero nan no tin un manera pa present'é. Bo por bai serka bo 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 si bo no ta si bo no ta papia ku bo shèf riba esei ke bo bo leidinggevende dirèkt anto bo tin e medezeggenschapsraad si bo por hasié pasobra nan tin un funshon tambe di manera un konsehero pa e trahadónan i tambe ku si bo ta divulgá algu, e ora ei bo por konta ku nan no ta bai divulg'é ku otro hende, ke men bo tin un tiki geheimhoudingsplicht riba bo komo miembro, ku e ora ei ku bo ta un tiki vertrouwenspersoon tambe den e trabou. Kòrda ku ta personanan ku ta traha den e bedrijf. Anto djis un side road, kòrda e ora ei ku si bo ta traha, e ora ei laga bisa si bo ta traha full time, si bo ta traha sinku dia, bo bisa a base di ki funshon bo tin den e medezeggenschap, Bo por bisa ku mi ta bai traha e ora ei kuater dia hasiendo mi trabou normal i un dia mi ta hasi trabou di medezeggenschap. Esei ta nifiká tambe ku e e doño di trabou tin ku paga bo normal. Ke men por bisa ku ta vrijwilligerswerk, ta ta kos por nada e ta, dus e no ta paga bo pa e dia ei pasobra e idea ta ku ta pa e bedrijf bo ta traha tòg. Anto tin depende kon tin un tabel ku ta mustra kuantu kuantu bo tin kuantu ora bo tin pa siman pa bo dediká einan. Un un miembro simpel ku no tin niun otro puesto den un medezeggenschap ta haña un par di ora si bo tin por ehèmpel mas kos mas mas funshon ku bo tin por ta bo ta miembro pero bo ta sekretario tambe esei ta haña mas ora atrobe por ta bo tin sekretario bo ta sekretario bo ta miembro i bo tin Bo ta den un komishon, tambe bo por haña oranan aserka. Anto esei ta nifiká e ora ei ku bo ta traha hasi bo trabou. Pa bai bèk riba e e ideanan ku nos a kaba di menshoná, bo tin tambe ku hendenan ta bira mas aktivo, ke men nan ta pensa konstruktivo i produktivo den e bedrijf. Bo ta haña bo bo trahadónan ta bira mas aktivo, nan sa ki ta pasa, nan ta buska informashon, pasobra ora e direktor ta papia, ta bon pa bo sa Kiko kontest'é, Si no bo ta keda sinta ku boka abrí ta wak manera bo sa ta kiko ta. Dus bo tin ku hasi bo research. Anto esei ta pone ora ku e trahadónan ei, hopi bia bo ta haña un trahadó ku a kuminsá komo un simpel trahadó pero e ta desaroyá. E ta desaroyá bai ariba despues e por bira via di e medezeggenschapsraad e ta haña interes por ta pa management Òf pa un trabou di ku tin mas liderazgo den dje, ku dia el a kuminsá traha den e bedrijf e no tabata ambishoná òf e no tabata sa ku e tabata por. Pues e ta diskubrí di su mes tambe ora ei kon kosnan ku e por bin hasi ku e no tabata sa ku e ta bin hasi. Por ehèmpel, ami laga bisa pa loke ta e loke e programa aki mes, si mi no Si mi no ta tin ervaring e experiencia lo mi no por hacié pasobra mi no tabata sa tur esakinan tampoco. Di sigur di e arbeidsrecht. e parti arbeidsrecht ku tin den dje i tambe otro rechtennan ku bo ta haña den ku tin keber ku e ku e henter e asuntu di medezeggenschap, bestuursrecht en enzovoorts. Tambe bo ta haña ku ora ku eenmaal ku e e direktor ke bini ku algu, anto e mira, e pasa e proseso ku e medezeggenschap, e tin mas draagvlak, e tin mas apoyo for di e personal, e personeel, esta e trahadónan, pasobra E OR tambe ta yuda bende bende plan eori, ke nan ta yudando eori, pasobra si ta un bon plan, anto eori nan el a konvensé e medezeggenschapsraad, pasobra nan ta hasi tur tur e preguntanan, i nan ta bisa no esaki ta algu bon, ke men di eori un e direktor no ta para su so, pero e tin e medezeggenschap huntu kuné tambe. Tambe si ta un kos ku nan no ke, por ta nan manera nos a menshoná fusie òf nos a menshoná ontvlechting, anto imaginá bo ku e direktor no ke esei pasobra e ta kumini e empresa i si e haña e e medezeggenschapsraad huntu kuné anto e ta pará mas fuerte pasobra e ta pará huntu ku e trahadónan. Esei tambe ta kos ku ta pasa. E anto tur esei un un bedrijf of un director cu tin ori un medezeggenschapsraad activo ta beneficia for di dje. E ta beneficia for di dje pasobra e ta bira un mas miho director. Hopi bia como director of management bo ta mira cos di top down anto bo no ta mira e bottom up. Anto te ora un hende bisa bo. I ora un hende bisa bo, anto ku bo mira anto keda sosodé, anto e ora bo ta bisa, Sí, esaki sí mi por hasi, òf keda sin hasi, pasobra mi no a mir'é asina. Ya. Tambe si bo tin ku overleg, manera mi a bisa mi ta tin un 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 kompania di 2000, 6000 hende pa mi pa deal kuné. Ok, si bo tin e OR òf Medezeggenschapsraad, bo ta bo ta hasi kosnan mas fásil Ku bo bai para, ta imposibel pa bo bai para overleg ku 2000 hende. Pero si bo tin dies hende òf diesun hende, nuebe hende ta overleg kuné, anto bo ta sali afó mas mas lié. Anto esei ta e parti. Anto tambe manera mi a menshoná e persoonlijke ontwikkeling, ke mende ku bo ta desaroyá personalmente Komo individu, individuo, bo ta bira mas mihó trahadó ora bo ta den e medezeggenschap. Ke mester ta e pa Boneiru mi ta kere tur esakinan ta relevante pasobra ku mi ta haña ta algu ku tin sierto bedrijf, tin sierto organisashonnan ku ne kaba, bedrijf no, òf ondernemingen no, pero tin sierto organisashonnan na Boneiru ku tin un medezeggenschapsraad kaba ku ta funshoná. Ora bo ta drenta tambe mi ta kere nan ta haña duna bo un tiki informashon, bo ta bai un workshop prepará pa bo sa kon e ta i kon bo ta hasi esei pa e kos kana. Pero mi ta haña ta algu ku ta hopi positivo I e ta trese demokrasia riba e tereno di trabou, den sentido ku un ta un diktador tin ta disidí tur kos, anto tur hende tin ku sigui, pero tin konsulta i tin interkambio di ideanan, anto asina bo ta mira ku un direktor ku ta hasi bon uso di su medezeggenschapsraad ta bira un mihó direktor. Ok. Um, bo a kaba di uh, bai den e parti kaminda um, bo ta splika proseduranan ku ta tuma lugar den un medezeggenschap of den un ondernemingsraad, dus un konseho di partisipashon. Um, pero pinta e sène kon eigenlijk algo asina ta funciona den bida diario. Dus tin agenda, tin con con esainan ta bay eigenlijk e parti ey. E parti di overleg? Sí, dus e proceduranan, bo tin cierto cosnan cu tin mag, cierto cosnan cu no tin mag. Menciona un par di nan. Mi ta kere awe no ta e momento cu bo por menciona tur, paso e ta hopi hanchu, pero Kon ta involukrá e trahadornan daadwerkelijk? Ya, e trahadornan, laga bisa, tin tin hopi trahador ku no ta interesá den e medezeggenschapsraad. Men di mayoria bia laga bisa si bo pasobra bo tin pone elekshon, anto. Um, bon ta asina ku si bo tin mil hende ta traha na un lugá, na un empresa, ku bo tin doshen hende ta pone nan mes komo kandidato. Pasobra nan tin nan motibunan i tambe tin e taña ku nan ta nan no tin tempu pa e kos ei, pasobra nan tin ku lesa hopi ko hopi hopi dokumento kesei kesei yo kese kuando. Pues bo no ta haña manera un avalansha di hende ku ke drenta. Pero e hendenan ku si ke drenta bo ta haña si ku hopi bia bo tin bai elekshon yori pa bo hasié. I e pa loke ta e prosedura nan tin e prosedura ku bo tin ku ku ta ku ta pasa pero basikamente manera nos a papia awor ei bo tin e initiatiefrecht mi sa ku nos a tochi e kaba initiatiefrecht einan nan ta un a idea ku e Medezeggenschap ta trese pasobra nan tin sierto agenda ku nan tin ku traha kuné, esei ta tin sierto pa aña tin sierto overleg momentonan, tin sierto meetingsnan ku mester tuma lugá ku e direktor. Anto den e meetingnan bo ta pone pone bo agenda, ki bo ke papia riba dje etcetera etcetera. Dus bo tin un jaar agenda. Si, bo por hasié, si. Si, si e ta un, un organisashon bon hinká den, bo tin un jaaragenda. I bo ta vergader, bo ta, bo ta meet, bo ta topa e ora ei ku e direktor, e ora ei kada tal i tal Si, laga nos dia, bisa kada siman. e, e un djamars, e promé djamars pa luna, Por ehèmpel, bijvoorbeeld. si. Anto e ora ei. Pero e ora ei, e puntonan di agenda, si ta un kos ku a pasa ku mi tambe, mi a bisa ora bo ta wak Kuantu dje puntonan di agenda a wòrdu tresé pa e medezeggenschapsraad i kuantu a wòrdu tresé pa e direktor, e ora ei bo ta bo por midi kon aktivo òf inaktivo e medezeggenschapsraad ta. Si solamente nan ta reakshoná riba loke e e direktor bin kuné, ta nifiká ku ya nan ta ègt proaktivo pasobra nan ta nan ta pensando bai dilanti. Anto ta solamente si e direktor bini ku un un voorstel e ora nan ta reakshoná. Anto ya, mi di mes e direktor lo tin mas kos pa bin kuné pasobra te ta te ta esun ku tin e maneho, pero e ta zeggenschap by the way, e direkteur tin zeggenschap, anto nan ta medezeggenschap. Di mes señor e tin esei pero bo tambe mester pensa bin ku algu. Mi ta haña anto e ora bo ta haña esei. Anto tin sierto voorstel e ora ku e miembronan òf e raad por bin kuné ku e direktor por implementá. Dikon mi ta puntra ki e prosedura ta? Mi ta kòrda den mi tempu na skol bo ta buta un agenda, e agenda e ta openbaar, nan por bini. Dus e e partinan ei hopi bia ene no sa ku e tin mag di manda agendapunten pa por praat mee, pa por dialoga huntu ku e direktor. E parti ei duna un tiki mas lus riba dje. Esei ta depende di e manera ku e e medezeggenschap di sticker ta traha. Ami no haña mi den esei, dus mi no haña ku mi ta haña ku informal e ta persona ta aserka mi, anto ta bisa mi tende ki mi tin kos di konta bo òf mi tin kos di puntra bo, anto a base di esei, a base di e gesprek informeel ei, mi ta not'é, mi ta bisa ok bo sa kiko, den nos siguiente reunion mi ta bin kuné, anto no ku e direktor, nos reunionnan mes di e e medezeggenschapsraad. Mi ta bin kuné, anto e ora mi ta mi ta wak ku mi ta sali e ora pa mi bai bini kuné den e presenta e loke mi ta bai hasi. Anto e ora bo ta mira e ora kiko nan ta bai Kon nan ta inkela den otro. Pero tin sierto medezeggenschapsraad ku si ta traha mas den manera ei, kisas, kaminda ku ègt bo ta haña ku e agenda ta openbaar, kesei. E ta openbaar si, ke men no ta ni sekreto, ke men si un hende pidi e notulonan, nan por mir'é, pero e no ta pasa hopi ku e nan ta mir'é. Nos nos a parti. Enton tambe tin bia bo tin dos notulo, bo tin un notulo ku bo ta publiká, Pero mas bien loke nos tabata hasi ta den e schijf. di e computer central. Anto nos a bisa einan nan ta warda tur e tur e agenda puntennan, tur e notulonan, etcetera, etcetera, etcetera. Anto esnan ku ta interesá ta bai den nan pasobra bo tin bo por bo tin vrije toegang na esei. Anto bo ta bai bo ta bia bo ta wak. Anto si bo mira algu bo por ta hasié. Ke men manera mi a bisa semper bo por contact e miembro di bo. Ku ta traka esun mas serka di bo, esun bo ta konfia, ta bo ta bo ta disidí kon bo trata o ken bo ta aserká. Anto ora bo aserká, bo ta bai bo ta bo ta hasié to. Ok. Hopi bon. Un konseho i un sindikato nan tin kosnan komun. Kiko nan ta eigenlijk? Bon, e sindikato na ta ta hopi importante ku e OR traha huntu ku e sindikato. Pasobra e OR no ta firma cao, e sindikatonan si ta esnan ku ta dirigí esei. Loke si e OR ta hasi ta e trabou inisial, anto tambe pa informá e OR, e vakbond ki ta pas e uni e vakbond kiko ta pasando. Anto esei ta fasilitá e trabou dje vakbond. Ku e vakbond pasobra laga bisa si tin tin sierto OR tin hopi hopi kennis, hopi informashon ku e sindikatonan no tin. Anto e ora nan ta bai nan ta hasié. Nan ta tuma informashon di e e e e situashon. Sí, ok. Sí, dus awor aki e ora ei bo sa haña e parti ku. Por ta abo pa konta di bo parti kon abo a. Ok, sí, mi ta mi ta konta un tiki di mi parti eigenlijk. Ami tempu mi tabata traha na skol, nos ta tin nos agenda. En ya, bo tin por ta kuater of sinku afdeling den un skol. E ora ei ami den e kuater of e sinku afdeling den skol bo ta haña un representante. Dus bo bo ta hasi un bo ta skohe un hende, dus e ora ei si tin kuater of sinku hende ke drenta e ora ei bo mester tin elekshon. Pero si ta un hende so a meld su mes aan en no tin lugar pa mas hende, e ora ei nos ta yama esei bo ta per aclamatie benoemd. Dus e ora ei ya automaticamente abo ta bira e kandidato paso un tin otro hende ku ta interesá den dje. Dus esei eigenlijk ta posibel. Ki nos tabata hasi pa por zòrg ku bo por prat mei bon? Nos ta duna ruimte of chèns ku bo por manda agendapunten. E ora ei bo ta hou nos scherp. Nos ta manda un siman van tevoren bisa bo, ey, nos lo tin nos agenda otro siman djamars. En e ora ei bo tin for di desde awor te djamars pa manda agendapunten. Por ta ta shete agendapuntennan nos ta bai behandel. En e ora ei nos a yen'é kaba ku kuater of sinku en e ora ei nos ta laga un par di puntjesnan pa abo por hinka puntjes op de i. Dus esei tabata nos manera of nos maneho di traha na skol. En e tabata traha hopi bon. Dus nos ta haña hopi ajuida. Tin bia si nan ta den sala normal ku bo tin bo reunion, nan no ta parti di e raad, nan ta manera toehoorder, dus nan ta skuchadó, pero bo ta duna nan chèns pa papia. Sí. Sí? Ok. Dus eseinan tabata e eksperensianan ku mi mes ta tin, ku mi tabata haña algu ku ta, ya, bálido pa konta. En e ta siña bo hopi. Dus dia mi a baha na 2018 komo voorzitter, E ta basta difícil pa bo por run algu asina, dus e ta bon pa otro hende tambe haña un chèns pa e por wak si e por hasié. En tin bia tin desishonnan impopular ku bo tin ku bai ku bo tin ku bai tuma ku no ta fácil. En e no ta pa abo so, bo ta tum'é den consensus ku tur e otro coleganan ku bo tin. Kòrda oyente ku nos no ke papia nos so, dus nos tambe ke dialogá ku bosnan, dus bo yamada ta bon bini. Mi ta spera ku e tema ta. Hopi interesante en e ta duna bo smaak pa bo siña mas y haña gani di sa kon eigenlijk e meepraten den un compania of den un empresa ta ta kon e ta bay. Mi tin un pregunta mas ku mi ta kere ta basta relevante, ku ta ke mester lanta un MR of OR en. Ken mester lant'é? Sí, ken mester lant'é? Dus eigenlijk. En kon ta lant'é eigenlijk? Bon, e proseso ta asina ku e medezeggenschapsraad òf e ondernemingsraad mester ta ankrá den lei. Pa sierto manera den onderwijs e ta e ta parcialmente ankrá den lei, ku nan ta papia di dje, pero tin solamente dos artíkulo ku ta bai over di esei. Anto no ta ekstensamente sufisiente pa bo bisa kon bo ta bai hasié. I kiko e den onderwijs nan a hasi? E ora ei e partinan ku no ta pará den lei, nan a hink'é den un reglement. Anto e reglement e ora ei ta esun ku ta remplasá e parti ku eigenlijk bo falta ku na Hulanda ta den e wor. Pues básikamente pa por trese e medezeggenschapsraad i e ondernemingsraad na Boneiru ta nifiká ku mester bini ku e lei akinan, es desir e leinan di e wor, ke men bisa ke e lei bira wor bes por ehèmpel, anto esei mester introdusí akinanan pa bo por tin e lei pasobra kiko ta pasa ku no solamente bo ta hasi trabou ei pero bo tin un rechtspositie tambe komo miembro di E Medezeggenschapsraad. Ki esei ta enserá entre otro? E ta enserá entre otro ku dor ku bo ta kontrinkante tambe di e direktor, ta nifiká ku bo tin sierto bescherming. Anto esei ta ankrá den lei, ke men di ku bo tin sierto protekshon ku no ta asini ku si bo a bisa direktor algu ku e no gusta pasobra depende kiko ta pasando, Anto ku e ta bisa, bon, sa kiko e e meneer aki e ta tiki fafelu, anto mi no ta gusta su style, mi no ta gusta loke e ta bisa. Dus, despues di un par di tempu bo ta mira ku e persona a disparsé. Anto e ora di for di trabou. Anto esei ta nifiká ku bo tin ku protehá e trahadó. Anto esei, e protekshon ei ta pará den e, na Hulanda mi kier sa den e Wet Ondernemingsraad i segun mi den Burgerlijke Wetboek tambe ta para kon bo ku bo ta protehá esei. Anto esei ta nifiká ku e persona ku ta partisipá sea den komishon òf ku e ta miembro di e medezeggenschap di un òf otro manera bo no mag benadeel e a base di su trabou komo medezeggenschapsraad. Tin algun eksepshon p'esei, laga bisa ku bo no por kit'é for e trabou zomaar. Tin sierto eksepshon manera si op staande voet, op staande voet si bo por kita un miembro, pero bo mester motivá esei bon tambe. Pero tur esei ta e parti di e medezeggenschapsraad. Ke meni Mester bin ku lei. Ante lei mester wòrdu introdusí aki na na Boneiru i e ora ei bo tine. Tambe bo tin ku wak tambe no ta tur tur bedrijf ta hasié pasobra bo tin ke ber ku e kantidat. Mi ta kere ku e bo tin un personeelsvertegenwoordiging ante amé. Esei ta trata di un bedrijf ku tin dies pa sinkuenta òf dies pa kuarenta i nuebe Persona, nan ta kai bo personeelsvertegenwoordiging, e ta un OR of un M, un medezeggenschapsraad, pero e no tin tur poder ku e e medezeggenschapsraad mes tin. Dar, a pesar di esei, anto riba, pues asina e lei ta na Hulanda, riba sinkuenta, sinkuenta bai ariba, i nan si bo tin un medezeggenschapsraad volledig, Completo, volwaardig anto, anto esey ta pone cu bo ta haña cu e e personanan cu e empresanan ey cu tin 50 of mas ta nan ta bin mas den aanmerking p'e. Y segun mi nos tin hopi bedrijf of hopi organisacion cu tin mas cu 50 persona ta traha. Pues e ora mi ta kere aki nanan, mayoria bedrijf e ora un parti chikito, mi sa kisas 20%, 10% por ta. Esei mi ta, mi no tin e sifrasnan, pero mi ta kalkulá, mi ta asumí. por ta ta kai bou di 50 òf mas di e trahadónan. Mi ta kere mayoria ta kai bou entre entre di dies ku 50 i esnan chikitunan tambe ta esei si nan no tin no ta verplicht di hasié pero nan por si nan ke nan por hasié si ke men di si e direktor disidí e ke un un personeelsvertegenwoordiging representashon aunke no tin dies hende atrás e por hasié e por hasié. Kon e verdeling den un konseho ta? Dus e ta mesun kos ku konseho insular of kon mester mira Den raad? Si. Den raad, bon ya, mayoria mayoria di e e huishoudelijk reglementnan huntu ku e lei ta bisa ku bo ta kies un tantu kantidat A base di e kantidat di trahadó, bo ta mar'é na un kantidat di miembro tambe. Segun mi, si bo tin sinkuenta, bo tin tres ota sinku miembro di e raad ku bo por kis. Anto, manera mayoria organisashon, bo ta mira e ora ku uit zijn midden, ke men den e bestuur, nan ta kis e ora un voorzitter, bo ta haña un sekretario, bo ta haña un penningmeester, asina bo ta haña. Anto si bo tin por ehèmpel un un raad riba bo, men di un generale ondernemingsraad, men di un òf un sentrale ondernemingsraad por ehèmpel, e ora bo tin un di bo personanan òf mas ku ta representá bosan den e raad ei. Men e raad ta wòrdu representá e ora ei, den e raad tin representashon di tur e ondernemingsraadnan chikitu bo dje. Ok, nos ta hañando un yamada, pero tin kosnan ku nos no touch ku abo ta haña importante? Ya, nos tin hopi kos mas di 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 bai bai riba dje, pero mi ta kere ku e e e parti mas grandi ku nos ke nos a bai riba dje, mi ta kere esei ta nos hasié si, ke men di manera e Overlegrecht tambe nos a papia di dje awor ei, dus esei tambe ta algu ku ta ankrá den e lei. Pero básikamente si bo puntra ami, ami ta ta un bon kos pa pa nos wak ku por introdusí akinan ku ta bai yuda hopi den e parti di onderneming, ondernemings den den tur e aspektonan ku bo mira. Oyente bon tardi y bon bini bo ta den laira. Señora un bon tardi y na bo invitado tambe cu ta Essel un bon tardi. E ta un hopi hopi bon programa. Danki. Pero nos aki na Boneiru ta bibando riba un isla democraticamente cu cada cuater aña nos ta escoge un gobierno y e gobierno ta sinta y e ta goberna cuater aña largo. Ta corecto? Anto bra mi kier haci e pregunta aki si. E gobierno ta ta goberna pero manera e ta haña ta bon. Tin cierto cosnan cu ta pasa cu no por mira luz di dia, pero te ta dicidi y deshaci. Ok, bo ta haci e pregunta, aangezien nos tin cinco minuut mas, en por ta tin mas hende cu ke yama. Corecto, e ta bon. Mi ke scucha di Essel. Ora ku e ke gobièrnu hasi algu ku ta malu, ku no por mira lus di dia, kiko nos mester hasi? Masha. Ok, masha danki. Mi ta kere ami lo reformula e pregunta un tiki. Nos ta papiando over di konseho pa bo por participá. E gobierno tin un conseho asina eigenlijk. Dus e meneer mi ta kere lo ke check con e por cambia of yuda den cierto decisionnan cu por ta e no ta eens. Tin un manera cu por haci esey? Loke ta bon ya e Bo tin BC, ku ta e diputadonan. Sí. Mi ta papia un tiki pa tene mas simpel. Anto ayabanda bo tin e Konseho Insular. E trabou di Konseho Insular ta pa. kontrolá, entre otro kontrolá loke BC ta hasi. Anto e Konseho Insular ei ta wòrdu eligí dor dje pueblo. Anto e pueblo ri tin ku mesun kos ku den Medezeggenschapsraad, si bo tin un par di hende ku no ta funshoná den e Medezeggenschapsraad anto ri ta ta bo ta bo ta skohe otro. Sí, dus Anto e esei ri ta anto e ta un forma demokratiko ke men kada kuater aña bo ta bo ta skohe esei. Ke men ta asina tin ku funshoná ke men e E e Eilandsraad ta ta su trabou ta, entre otro, pa kontrolá e BC. Sí. Oké. Dus señor e a haña riba nivel di polítika kon e parti ei tambe ta funshoná. Sí. Anto esei nos no tin den den e bedrijfnan. P'esei nos a papia di demokratisashon. Pero awor bo ta duna e e trahadó un chèns pa hasi esei. Pasobra e ta bisa ku no, ku promé ku wòrdu disidí esaki, promé ku esaki pasa, fe na ora e ta un plan, e ta un idea, anto bo por influenshá, bo tin medezeggenschap den esei, bo tin, nan ta skucha bo pa pa promé ku nan disidí sierto kosnan den bo bedrijf. Oké, gezien de tijd mi ta puntra un pregunta mas pa nos por rond af. E CD Kiko su funshon ta e ora ei den e geheel? E tambe ta un un sort di konseho tambe. Kon kon esei eigenlijk ta ken ta nan gesprekspartner? Ku ken nan ta papia? Namens ken eigenlijk? Ki ki. Mi mi no a bai mi no mi awor aki mi ta funshonando komo sekretario di USIBO anto mi ta mira si e E partinan ku ta wòrdu papiá i loke ta wòrdu skibí pa loke ta e CD, pero mi no a bai un un vergadering di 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 nan nunka. Dus mi por bisa presis kiko ta pasando. Loke sí mi sa ta ku e E ta parse loke nos a papia awe. Sí. Pasobra loke mi sa, esnan ku santo di e polder model na Hulanda. Anto e polder model ta un overleg model. Sí. Anto esei tambe tin su basta añanan kaminda bo tin e gesprekspartnersnan. E gesprekspartnersnan ta e trahadó e òf representante di e trahadó. Bo tin representante di e e e werkgeversnan. Esei bo tin. Anto mi ta kere sierto otro partinan di ku ta representá via via gobièrnu òf otronan. Esei ta e parti mas bien. Anto e polder idee ei ta mas bien ku bo ta en bes di bo bai bringa riba kaya òf hasi kosnan asnei bo ta bo ta solushoná problemanan paden i bo ta bini ku sierto kosnan kaminda ku bosan ta diskutí nan na mesa i na mesa e ora ei bo ta sali mas bien mas mihó for di e problemátikonan ku ta konfrontá. Mi ta kere t'esei lo mester ta e idea tras di e CD ku ta funshoná bon e ora. Ok. Awe nos a purba di hinka nos komunidat un tiki den skol. Dus mi ta ke mi ta spera ku nan no a kore limpi bai laga nos ku nan ta haña e materia muchu difísil, pero abo ta tin algu ku bo ta ke añadí promé ku nos terminá? Bon ya, mi por bisa ku pa e werkgeversnan, ke men di ku mi kier a bisa ku e e ta e ondernemers nan mes por subi tambe wak, mi ta kere ku nan por subi wak kiko ta. Bo tin ba bin ku buki of kosnan ku. No, mi ta kere mihó bo google loke mi informashon m'a haña na ORnet, si, ornet.nl. Anto esei ta un bon site kaminda bo ta mira tur e informashonnan ku nos a papia di dje awe. Ornet.nl. Anto riba dje bo ta haña tur bo tur informashon tokante di medezeggenschap. Anto bo ta mira kon e ta funshoná. Mi ta haña ta un bon idea pa un vooruitgang si nos bisa ku nos a introdusié na Boneiru. Ok, oyentenan, nos ke gradisí bo en asina i nos a yega na nos partenan final. Mi ta spera ku e dos dianan ku nos a replesá nochi ku bo a hañ'é hopi leuk i algu ku bo por a siña for di dje. Otro siman E traimerdia lo sigui en e ora ku Norwin Willem. Masha masha danki, dushi dianan verder i te djaluna ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña i huntu. Nos ta kana bai dilanti, no lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.